Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan sa zournal. Nou get bann tit ki pe fer la une laktialite. Moris kont trwa nouvo ka COVID-19, se de dimoun ki an karantenn ek enn lot dan Vale Pito, ki enn caretaker dan kolez JMD Acha dan Port-Louis. Bann detay finn kominike par minis Lasante pandan enn press briefing azordi. Ek dan Kolez Deta Maurice Curé, swit enn ka ki finn pozitif dan COVID-19 de sa zelev, Minister de Lasante finn prosed a enn depistaz masif an sa merkredi la dan sa kolez la. Azordi se lazourne internasional bann infirmie ek infirmier. Malgre bann ravaz lapandemi COVID-19, sa bann frontliner la, zot napa bes lebra dan zot mision. Laredaksion MBC pou fer lepwin lor lekonba kont ladrog aswar, ladrog ki stratezi lalit, se tem Focus. Ek deor, Lenn finn fransi labar 250 000 dese akoz koronaviris. Me dabor, nou napa finn resevwar ziska ler okenn kominike depi Jummah Mosque pou presize si lalinn vizib ou pa. Nou touzour dan latant, deki nou obtenir sa linformasion la, nou pou kominik ou. Finn anrezistre trwa nouvo ka COVID-19 zordi apremidi dan Moris. Bann sif ki finn avanse par minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, pandan press briefing National Communication Committee lor COVID-19 an sa merkredi 12 me, se de dimoun ki an karantenn ek enn lot dan Vale Pito ki enn caretaker dan kolez JMD Acha dan Port-Louis. Li napa ti an kontak avek bann zelev sa etablisman la. Ena plizier lezot anplwaye ki finn met dan karantenn pou limit lapropagasion viris. Nou ekout minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Depi lapremidi, nou finn fer plizier tes e lematin, nou finn gagn enn ka, enn ka de depistaz ki nou fer a Camp Diable, ankor enn fwa trouv dan zone rouz. Epi dan lapremidi, nou finn gagn trwa ka. Dan sa trwa ka la, se de personn ki, an se moman, zot dan karantenn, lor setiem zour, zot finn detekte pozitif. E sa de personn la, se bann contact tracing ki ti fer kan nou ti gagn bann ka a New Grove. Anmemtan, zordi, li inportan nou osi dir ki nou ena enn ka a Vale Pito. Se enn dimoun ki ti gagn sertin bann sintom, ti al lopital ditou, laba li finn fer so tes, e dan lopital ditou nou finn kone ki li pozitif. Li, li ti an kontak avek enn dimoun ki enn koordinater ki ti pe travay MES. Kan nou gagn tou sa bann ka la, enn nou fer depistaz sible, e anmemtan nou kontigne nou program de depistaz ki nou fer enn tipe partou, dan zone rouz oubien dan bann lezot landrwa. Zordi, nou finn fer depistaz dan lekol Maurice Curé, a Camp Diable, nou finn fer dan State Law Office, e osi dan lapremidi, kan nou finn aprann ki nou finn gagn dimoun ki teste pozitif a Vale Pito, nou finn fer bann tes laba. Nou fer tes pre kot Bazar Rose Belle, dan District Council Rivière du Rempart, District Council Flacq e dan Local Government a Forest Side. Anou ekout aster la Dokter Khurshid Mittoo Badoula. Nou gagn enn ki ti vinn fer so tes a la flu clinic de lopital de Jeetoo, parski ti ena inpe sintom e osi li ti an kontak avek koordinater lexame ki nou ti gagn pozitif lasemenn dernier. Nou ti deza pe fer contact tracing, savedir apartir de yer, a lekol de JMD Acha, bann kontak du koordinater MES, nou ti deza met an karantenn 12 staff de lekol. E azordi, an relasion avek sa misie la, nou pou met apepre nef personn plis an karantenn. Le caretaker n'était pas en contact avec les élèves de l'école. Li ti zis an kontak avek lezot anplwaye. Testing sible, lapremidi, nou deza ena enn ekip ki fini al a Vale Pito pou teste les membres de la famille de cette personne. Dan laparti rezerve a bann kestion lapres, minis Lasante finn deklare ki viris la pe propaze parski napa pe respekte bann zes baryer ek parski bann linformasion done a Minister Lasante napa totalman vre. Dokter Kailesh Jagutpal finn osi presize ki bann otorite zot touzour an atant de bann rezilta bann sekansaz ki finn avoy dan Lafrik di Sid. E osize ka etidiant kolez Dokter Maurice Curé, Dokter Badoula depi lekip contact tracing finn deklare ki finn swiv protokol saniter. E nou ti pe dir li dan tit, swit a sa ka pozitif a COVID-19 la de enn zelev dan Kolez Deta Maurice Curé Vacoas, Minister Lasante finn prosed a enn depistaz masif an sa merkredi. Bann seki ti an kontak avek sa zelev an kestion, ikonpri personel kolez ek bann sirveyan, zot finn oblize fer zot teste, finn pran tou bann dispozision pou bon deroulman de sa lexersis la. E bizin kone ki ototal finn efektie 119 tes PCR an sa merkredi la lor 40 manm personel Kolez Deta Dokter Maurice Curé, inklian osi bann sirveyan lexame ek 79 zelev, finn pran tou bann dispozision pou bon deroulman de sa lexersis la. Pou konn bann rezilta de sa bann tes la, tar dan lasware, Shezad Jumon donn nou plis detay. Depistaz masif o Kolez Deta Dokter Maurice Curé sa merkredi la, apre ki enn zelev finn teste pozitif yer. Enn exersis pou asire ki kontaminasion la pa finn etandi a bann lezot zelev e o personel partisipan a bann lexame. Mo bizin rasir tou dimoun, se ki sa zanfan la, li pa ti an kontak avek okenn lezot zanfan. Ok, donk, kan so matant inn vini, inn inform le MES ki ena enn problem kot zot, lerla bann la inn izol sa zanfan la. La, swit a sa, nou pran boukou dispozision. E pli gro dispozision ki nou pe pran la, se nou pe fer enn massive PCR test dan the school population. Nou pe trouv respons la ase korek. Ena mem bann paran pe telefone ki zot zanfan pa concern par sa lexame la. Zot anvi fer enn tes PCR, be mo pe dir zot vini. Problem la vinn avek papie Form 5, papie angle, ki sete merkredi. Ti ena 88 zelev ti konpoz sa papie la. Pou fer demars ki tou zelev, at least tou zelev Form 5 resi fer zot PCR test. Aktielman, azordi, le premie zour, nou koumanse a 10 er e valer di zour, nou fini fer enn bonn karantenn swabbing. E la, nou pou fer ankor 1 er tan, nou pou terminn pou tou lezelev ki prezan. E ainsi de suite, an paralel avek Minister de Ledikasion, nou pou kone ki son bann zanfan ki ti an kontak, ki pa'nn vini, e nou pou fer li mem demin oubien apre demin, nou pou rant an kontak, nou pou informe pou fer li. Minister Lasante pe rapel ki bizin inperativman swiv bann konsign ki finn done, sirtou dan bann ka kot ou finn an kontak avek enn personn kontamine. Bann zes baryer bizin osi mintenir. A signale ki bann 325 tes PCR ki finn fer lor personel SICOM, zot tou finn revel negatif apre ki finn ena dezinfeksion selon bann kriter etabli par Minister Lasante. Biro SICOM dan lari Selicourt Anthelme dan Port-Louis pou operasionel demin le 13 me. Nou ti pe dir li dan tit, azordi se lazourne internasional bann infirmie ek bann infirmier e nou dir zot enn gran mersi. Malgre bann ravaz lapandemi COVID-19, sa bann frontliner la, zot napa bes zot lebra, boukou pe travay 24/7, zot mision se servir pei ek protez lapopilasion. Enn lekip MBC finn rankont lekip contact tracing lor terin, parmi ena enn infirmier. Soumera Akbarali donn nou bann detay. Dan 21 an karyer, Ganeshri zame pa finn trouv otan dimoun dan enn zourne travay. Sak zour, li kotway plizier santenn de personn ki potansielman a risk. Avek boukou de kouraz, nou vinn travay toulezour pou nou fer fas sa kriz la. Nou bizin servi tou nou lexperyans ki nou akimile diran plizier dane, nou met li an pratik. La, le risk ki nou pran, se et infekte an premie noumem. Nou pran tou nou prekosion ki nou bizin. Ninport kel er nou gagn ka, nou gagn call, nou bizin et prezan sur le terrain. Nou pe fer le maximum, nou pe pran le risk, nou pe vinn travay, me defwa kan ou trouv lapopilasion pa tro konpran, nou pe dir met enn mask, me zot pe met li anba lene, tousa. Sa, li enn tipe difisil, li enn tipe desevan pou nou. Lanwit lizour, li ena enn mision, protez lasante popilasion. Enn travay ki li akonplir avek boukou devosion, mem si sakrifis la, li pez lour dan balans. Lafami, nou pena swa kelkepar. Bizin koopere. Parey kouma tou bann personn, nou osi, antan ke ners, nou lavi inn bien bouskile avek sa COVID la. Kan nou ariv lamezon, premie zafer ki nou fer, nou pran nou bin, nou gard enn lasam izole pou nou, nou rant direkteman ladan. Lematin, nou leve, nou pare, nou vini. Nou lavi inn bien bouskile parski nou pena enn lavi routinn ki nou ti amenn li, asize, manze an fami, tousa. Mo ena enn fi de 17 an, enn garson de 21 an ki pe fer kour. Nou pena letan pou nou asize ansam, pou mo verifie zanfan la ki pe fer, kot inn arive dan so lekol. Bann risk, Bann long shif, pas lanwit, tou kouma Ganeshri, ena enn sarz emosionel pou bann infirmie ek infirmier ki frontliner ki bizin konsidere. Nou dwa enn fier sandel o Florence Nightingale, ki finn ne 200 an de sela e ki finn fer nou vinn enn vre profesionel e nou finn fer prev o COVID-19. Ganeshri pa finn gagn letan selebre azordi Zourne Internasional bann Infirmie. Me zordi zour, bann devwar ki pe akonpli sak segonn, li kouma enn selebrasion pou li. Kolabore, nou terminn sa kriz saniter la pou tou dimoun, pa zis nou frontliner, pou tou lafami, tou bann paran ki pe travay, zot kapav res ansam ek zot zanfan, pas enn ti moman, swiv zot zanfan dan zot ledikasion, sa osi inportan. Si nou fer enn ti zefor sakenn de nou kote, nou sir ki nou pou terminn li pli vit e nou pou pli vit nou lavi pou retourn a la normal. E Federation of Public Sector and Other Unions finn rankont lapres gramatin, zot finn koz lor bann aktivite dan kad Lazourne Mondial de bann Infirmie, finn osi met laksan partikilie lor rol kle de sa bann frontliner la, sirtou an sa peryod pandemi la, finn osi komant servis indispensab ki bann personel e profesionel lasante dan Moris donn a piblik. Nou koz lor sa randevou ki MBC pe donn nou zordi swar, redaksion pou fer lepwin lor le konba kont ladrog e ladrog ki stratezi lalit, se tem Focus aswar. Ou kapav avoy ou bann kestion lor WhatsApp lor nimero 5 944 6900, 5 944 6900. Nou koz lor sa sezi de drog la dan Baie du Tombeau. Nou ti pe dir li yer, 14,8 kilo leroinn finn retrouve dan enn lakaz enn abitan Baie du Tombeau. Lavaler marsann estime a anviron 222 milion de roupi. Jean-Mike Désiré, alias Chiwa, finn arete. Sa zom ki ena 40 an la ti deza koni dan ladsou. Li ti arete an 2014 pou kiltir kanabis. Pandan lasezi, bann lazan ladsou metropolitenn finn egalman retrouv lor plas enn som 75 000 roupi, finn retenir enn lakizasion provizwar trafik drog kont sa sispe la. Sou SME Employment Scheme, ena plis ki 1200 degree holders ek 319 diploma holders ki pe vinn plase osin dan bann PME dan diferan sekter depi lemwa out 2018. Parmi ena 339 degree holders ek 177 diploma holders ki touzour an pos e zot kontra pou renouvle ziska zin 2022. Pe prevwar osi plasman 1000 gradie adisionel. Se enn lanons ki finn fer par minis Soomilduth Bholah azordi dan Porlwi. Nou koz lor lemwa sakre Ramadan ki pe tous biento a so fin. Apre sa letan rekeyman ek sakrifis ki finn fer dan konfinnman, bann fidel de lafwa islamik, zot pe prepar zot pou selebre Eid ul-Fitr, le Eid ul-Fitr e le zour de sa fet la, li pe depann sirtou de lavizibilite krwasan liner dan bann prosenn er, me avan bann selebrasion, ler li a bann preparatif. Mantasha Guru pe donn nou bann detay. Lari Pagoda dan Plaine Verte ki an tan normal transform li an enn marse kan Eid pre, pa ti tro mouvmante sa merkredi la. Tout an respektan bann norm saniter, bann fami finn konplet zot bann dernie asa. Bizin pran inpe prekosion, touzour bizin port mask kan pe sorti, distans, gard distans. Lamezon tou fini netwaye, fini fer tou prop partou. Tou bann klian kan pe vini, nou fer zot gard zot distans sosial, met zot mask, tousa. Sa lane la, li pena sa kantite dimoun la. De trwa lapolis finn pase, finn koz ar zot, bann la inn konpran. Enn sel zafer ki nou ena pou dir tou bann piblik, zot pou vini pran zot prekosion. Dekor lame avek mehendi, li touzour popiler pandan selebrasion Eid ul-Fitr. Alor ki sertin inn al magazin, bann lezot finn prefer fer zot bann asa online an tou sekirite dan zot lakaz. Mo prefer fer bann shopping online. Nou prefer koumsi res alamezon pou evite osi, dan plas nou fer enn Eid dan nou lakaz, nou pa ti pou kontan pou fer li an karantenn. Preparasion gato ek netwayaz lakaz finn osi deroul bien. La preparasion de Eid koumanse trwa, kat zour avan avek bann gran netwayaz e osi avek la preparasion de bann gato. Le zour de Eid limem, nou fer lapriyer alamezon. ant lafami. Lontan, ti pe invit kouzin, kouzinn, tousa, me la, nou bizin osi respekte ki bann otorite inn dir e pran nou bann prekosion. Lazwa ek lepartaz pou bel e bien prezan dan sa zour spesial la, apre enn mwa sakrifis ek pirifikasion. An sa merkredi la, bann planter de bann zonn rouz finn kapav vann zot bann frwi ek legim a bann grosis, enn lexersis ki finn demare azordi e pou fer tou bann merkredi depi 5 er ziska 8 er. Ashley Sitana, Bruno Laval, Rishi Seroton ek Vikash Persan propoz nou sa reportaz. 5 er dimatin dan Bonne-Terre, Huridev Chakori pe rekolte so bann legim ki li pou vande a bann grosis. Sa rezion la, li dan zonn rouz, ek bann lotorite inn met bann dispozision neseser pou pa penaliz bann planter la. Mo trouve li enn bonn inisiativ ki fer sa ti lankan la isi. Se touzour enn bon desizion ki AREE inn pran pou fer sa bann travay la. Etan done ki ena boukou kamarad planter ki la, pou kapav sold zot legim osi, e sirtou dan bann zonn rouz la, mo trouve li pou ase bon, li enn bon inisiativ. Sa lexersis la pe fer tou le merkredi, 5 er a 8 er, dan bann landrwa dekrete zonn rouz, kouma Bonne-Terre ek Bobwa Tayak. Lexersis inn koumanse apartir zordi 5 er e li deroule ziska 8 er, e sa pou fer tou le merkredi. E pou zonn rouz nimero 1, setadir Rivière des Anguilles, Batimare, Saint-Aubin, Tayak, Benares, zot pwin de vant li pou a Bobwa Tayak, kot checkpoint. E pou zonn rouz 3, setadir Bonne-Terre, so pwin de vant pou Remy Ollier, kot sa depo CNT la. Nou fer enn apel touzour avek bann kamarad planter, kan zot pe vinn vann zot legim isi, ki zot kontakte zot marsan, zot kliantel, pou ki koumsa fer enn meyer vant de bann legim. Lavant pe fer selon bann dispozision saniter strik, kouma met mask e gard distans. Pou rapel, bann planter bizin ena zot kart planter pou fer sa lexersis la. Dan Rodrig aster la, swasantenn dimoun ki ti an karantenn dan lotel Le Flamboyant depi le 4 me dernie finn kit sant gramatin. Zot finn regagn zot lakaz an sa merkredi la, apre ki bann test PCR finn avere negatif. Mario Lisette ti laba, nou get so reportaz. Se ver 8 er edmi sa merkredi gramatin la ki le swasantenn Rodrige inn kit sant karantenn de lotel Le Flamboyant pou regagn zot domisil. Zot inn soulaze parski zot tes ti negatif e ki zot dir ki zot ere ki zot pou kapav anfin retrouv zot fami. Zordi, savedir nou konplet nou 7 zour apre 14 zour an Moris. E zordi nou pe al lakaz, enn lazwa, kestion lamezon se enn zafer, kouma dir, home is sweet home. Pena okenn repros pou fer, zis ki protokol saniter li kouma nou bizin respekte. Me la nou gagn nou fami, ou pre nou fami, me la li mari korek. Sant karantenn pou netwaye ek dezinfekte dapre bann otorite. Toutfwa, si lakarantenn linn termine, biro saniter pou asir enn swivi a tou sa bann dimoun la pandan ankor enn semenn. Yer nou fer zot tes, tou le 62 dimoun, ikonpri bann personel ki la, antou fer 89. Nou gagn rezilta se matin, zot tou negatif, donk nou permet zot al zot lakaz. La nou pou swiv zot pandan ankor 7 zour. E enn lot operasion pou deroule dan lotel, se ki pou netway li de fon an konb e pou dezinfekte pou laprosenn fwa. Selman zot bizin pa bliye ki Moris ankor pe gagn ka, donk laprekosion touzour de miz. De lot group dimoun pou an karantenn a Moris insesaman. Sa dernie nouvel ki nou fek gagne pa finn trouv lalinn azordi swar e demin, zedi, se 30em zour Ramadan ek fet Eid pou selebre vandredi. Nouvel deor aster la, Lenn finn fransi labar 250 000 dese akoz koronaviris, selon bann done ofisiel an sa merkredi 12 me, alor ki pandemi pe kontigne progrese dan sa pei kot ena 1,3 miliar abitan ek varyan BN.617 koronaviris finn osi detekte dan 44 pei, finn raport Lorganizasion Mondial Lasante an sa merkredi la. Nouvel letan aster la, bann niaz ki asosie a enn feb lign instabilite pe inflians letan lokal. Previzion, peryod niaz dan lasware ek an debi de nwi a lest, o sid ek lor plato santral avek bann avers, mi kouver ayer, pou ena botan dan lanwi, E latanperatir minimal pe varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek ant 21 ek 23 degre lor bann rezion lakot. Letan pou fer bo tan demin, pou ansoleye okour lazourne, tanperatir maksimal pe varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan leze ek variab diran lanwit pe soufle sekter est anviron 20 kilomet par er demin. Lamer pou azite odela bann resif ek li pe vinn gradielman for pandan lanwit avek bann oul de lord 2 met 50, bann oul pou atenn 3 met demin matin. Bann sorti an otmer ainsi ki dan bann lagon sid ek lwes, zot dekonseye apartir aswar. Mare pou ot demin 1 er 4 ek 14 er 7, mare pou bas 19 er 25 ek demin 7 er 33, soley pou leve demin 6 er 31, kouse soley demin 17 er 41. Madam, misie, sa zournal an lang kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.